atumi lage Karbi Anglong lapen NCL sabahapan bang tukang wai mate kilik election polling day lo patumi asi ongdung voter satung IPHLC pan ki kroy tum phanan nilitum churung tum lapen churolo athima nilitum atok ano kilidam et uni athai dadu adim dadu setame alang itum ning kimi pen nilitum phan vote ipi pen kapuson ning cipate pon pen apot nilitum ahin pen mokadan LDC ahin pen nilitum alang teman churolo kasi aprangsi nili pachining tum nilitum kangni lake akhai pramjol pro anang li mokadan LDC lo general secretary lo lapen nilitum kangni bangke alang li Anthony Bongrung alang li Mokadan NEC long executive members lo lapen alang di kitamtang MEC election hot Diopani constituency pen alang di ex MEC candidate lo lapen adar kan dia bangke alang li sami kace BP alang li Mokadan NEC long women wing secretary lo non alang li ikan mo lapen nilindung ke dua bangkel lo Mokadan NEC long spokesperson lo yang support isu lapen kapun nilindung na kang ditulang alang li Mokadan LDC long committee long organizing secretary long alang li di saho kasi non nilitum rada phan isi kitham tukang tung magdala lo non election mate vote jogal lo result lo ban tlang sitame isi nalitum phan nilitum ahin pen pachini kang tung gala lo nilitum akache song bangke ingtom tilu lake nalitum acha taya long pensi nilitum Karbi Anglong la pensi zara kan pachini lo la result out dera kitame la so movement ba nilitum tam bom ko la sang silu nilitum makimang la penilitum kar I Karbi Anglong ara dakar inai article 244A apharman la pen 6 dilo teng pen long ri long pat cherai compare long nangji pula bang so kemang pensi nilitum klem kon bom ko la si nilitum makimang pom la lo result kipi ani pen next ani lo program te aku thot awareness campaigning bang nilitum dam thu hiko nalo pachini pot kan tumang ke lapen ladak emprek apartment lapen longri longpat apartment ding ke hang akar bi lapen tribal tuman an ke kai ke tame nilitum ing haping kuda lapen bang energy bus nilitum hapono atema ongdung leaders lapen party tum ke methang alle phan kiri pe rapot Article 244A Bangsa Autonomous State ISU pon pen ilum iduk dat ke boyan akar bi to phan aningkan da bi pon bomlo bon da me non nilitum APHLC bangke ahok pet akam alam lapen akam nilitum pachetonji busin nilitum chingwai ponlo lasi ifran ke bang jila nilitum tomom arbe le postame iduk isum le postame nilitum kai kita Karbi lapen tribal arara phan nilitum arja people tipo lapen labang som mok mena bangke lahelo peacefully pen nilitum che som pon sam jin pen non violence pen che som pon po lapen law teng pen constitution teng pen nilitum othipo lasi rada phan isi nilitum kachuning ri tho abangke lahelo rada tum arja pon thibnangji lapen nilitum iklem ke damatum ana bangke nilitum arja tipo lahelo nilitum commitment bangke lasi ongdung atum kamat thaba party tum ke election hosi 244 hang jo joji bawa autonomous state alam than jo joji sidame nile tum ke chunchetti ke continuously la pusin tum tam bombo atop anu anda tum pachitangat lahen lo lapen sarkar hin pen nile tum kache danangji alam akam do asda nile tum chi sikding lo nile tum kache thengen chok la gali sidame aron ateng pen nile tum song pon tipo lamang ke tum rat pan pachini pon lapen tum jasemet isi ka biara la pamba tribal tum han ke pachini kan tum he ke lo nomor ini bangke ile tum aron ka chini ne pen apotsi law ka chini ne pen apotsi constitution ka chini ne dera pen apotsi ile tum fan ningkan chok se kepra ke thom so se ang lo peneng nang palu bom lo ile tum fan lapen leaders atum fan political leaders atuma phan ke thek thia tum han si Assam government la India government tum invite la ke tum ra tum chini nang ji dule da ni politics mate
ile tum det ki cari nangji amunit ba aliders bulotam te tum apuna chak chokin nangji hexer abang ki bang nangji lasi abarim APJ Abdul Kalam tame ningje konlo je boson amunit apansi litum presiden tame prime minister tame MP tame MLA tame boson amunit pansi tum pamana ji pulo a background bangke alang ni economics a background tahai sports star tahai mate komane bangke professor tahai kumane bangke lawyer tahai kumane bangke IAS retired tahai sitame aprang si kilang nanji bangke amuni da hot mission amuni da hot mission lo logan ke ekhe elong di phai tum ching hot ko labang so ka ching hon along si ilitum ara tum andame si mission aloti dampon ke ko laben long ko laben ilitum jongsi ilitum adel fokuson aron pensi ilitum kacharima lajong si thekme mi pulotan te lake ilitum ke hempre ke long lasi ilitum karja ponat ma chini pemenaji lapen constitution ateng pen ilitum han jakong kipi ilitum han barsana ni pido halaso abang ilitum chini pe melode ilitum hempre da long thekko ba long lasi non ilitum a movement made nelitum APHLC pen ke puthot result ke out tanglo blodan te next ani pen ke awareness ilitum cheng thukit ko along non ilitum setting bom lo lapen om dung atum la result out there api masning nang tun je tum inghong ko kotan tum han berta nang lapen non voluntary retirement ke bang je tum ta do Indian Army tum ta tarik isi malom la selang tum han me dipu station lo an ingthum do nang ji la sela tum ke thang det long ri long pat kaching hon aphalman phatsi ame thang amore che thang pet si non APHLC long nang terno lagi ini tuhan biar tanah kecil lo jadi masih kasih lagi ini kalau malam lo akhirnya ini tuh dia jongsi ke jongsi cari ji buatan teh cerai ji buatan teh heme jangan tekok tiki kacung darah tuh pakai tek watum ke tek tidak tuh ke plan lapen hidup katu kami ini tuh saya katiki ya bangku bangki penceng lo cerap plan nih lalu buatan teh ini tuh yang bang sok cungkek fokusi lalu kacil kok lain lo nilai tu pen pakai, tapi yang tangkring men sini tu non cisong pun tu po, apa yang step itu jepon po, kami lagi cingkong cingcega step yang tadi, samcin pen lo tengah sini tu, engkau pakai jepon po. Nah, nilai tu curung tu, nilai tu pan election aroi nang cerap tu, abang pu tu pan kami, ning cing samping lo, atema APHLC, parti pan ke cini kado kawita, awe pin pensi kabor itu saise. Lasi lada tetan lange bong wet tami ini tumhan contribution masih dengan cerah tundu lapen lason tak si kedam ke bang apan mana ke jang tua panman gari jang tua si thai ponja panman lapuson harus si ini lapun dengan cerah pun atum dadu lasi latung panda mini ini tumahin pet curug parti jia tema alang tum nang kirap tundu pelotam te ini tum kesia confident lo atema rat ini tum anu narga konflik puisi yang teklo lapen pinangan tumbang ke nilai tum kili damun itu adim do nasi ngut bayi tum ke aning ke oi lapuson datu aposi latum panda nilai tum nadak perang ke hin pen isia message macam berta ketika tum jalan hello nilai tum nangli unedet abang ki atum nakip hateng penangli teknya tadolo setame nilai tum tame unedet lo kawidet pena posi kili nang jadi mantali unedet lo setame ning binang ne non nalitum aphan nilitum ke thangang tumang lahan lo election judia tamasi nilitum ing samriji lapo ani ceng thupit ko lasi non ke nangjilang nalitum along nilitum nangkili ledet adema tame non nilitum result ki pi ke tangno kolotang ke awareness ceng ko thupit ko kili le adema tame all kar biang long tame atok anu ta tung pale kon lapo lahan lo lapen ning binang nelo lapen ning ta oi nang nelo ning cepat te pon ram na nang litum nangkap jap tum moten litum ke japong ke long lain lo litum han pacini kang tum make